Iɣab leɛqel-iw, ad tt-smektayeɣ, ay kres yiles-iw, ugiɣ ad d-hedreɣ, ibedd-d wudem-is, ad ttmuquleɣ, ay weɛer lexyal-is. Ay iɣab leɛqel-iw, ad tt-smektayeɣ, ay weɛer yiles-iw, ugiɣ ad d-hedreɣ, ibedd-d wudem-is, ad ttmuquleɣ, ay weɛer lexyal-is. Agummaɣ asrula. Srid si Radio Tizi Uzzu, yid-wen ihi i tṣebḥit-agi n lexmis, taṣebḥit tẓuri, ara tt-id-nawi ihi taṣebḥit-agi srid si Radio Tizi Uzzu. Ad d-nemmeslay ɣef yiwet terbaɛt tajdiṭ n musiqa taqbaylit i d-yufraren akkin i tlisa n tmurt n Lezzayer. Ufraren-d ama s leqdic-nsen, ama s yisem-nsen, ama s wayen xeddmen, d tarbaɛt am zik, ɣer ad nuɣal taṣebḥit-agi srid si Radio Tizi Uzzu, ɛla ḥal neɣ qrib neɣ ḥeḍrut-id le CD-nsen amenzu, ula d isem ur t-yesɛi ara. D ayen akk ɣer ad nuɣal ticki ad neqqim akked terbaɛt am zik, dɣa d iɛeggalen n terbaɛt-agi ad nezwir s Belkadi Karim. Ɛeslama-inek, mreḥba yes-k ar Radio Tizi Uzzu. Kan amikru-nni. Wid i ɣ-d-isellen, ncallah ad tesɛeddim tagnit lɛali. Nunur Belkadi, mreḥba yes-k. Azul fell-awen merra i wid i ɣ-d-isellen, tanemmirt-nwen. Xirddin Kati, mreḥba. Azul a Zira, azul i yimdukal i ɣ-d-isellen, anda ma llan. D aseɛdi wi d-yuɣalen ɣer tmurt, lɛeslama-nwen akken ma tellam. Tessemlal-aɣ-d ihi tegnit i wakken ad nemmeslay ɣef terbaɛt am zik, yecbeḥ yisem-is, yecbeḥ wayen txeddmem. Awal kan ɣef le nom du groupe, neɣ isem n terbaɛt uqbel kulci, yiwen gar-awen, Karim neɣ Nunur. Am zik, acuɣer i nexdem isem-agi n am zik? Xaṭer nekkni nsell aṭas i lmusiqa n at zik, icennayen akk i iɛeddan, kul yiwen s yisem-is, kul yiwen s leqder-is, fiḥel ma nuder-iten-id. Akken, bedred, bedred. Yelha, xas tbedred. Aṭas, aṭas yid-sen Maɛtub. Akken tebɣuḍ tesliḍ, meɛna lmil yella, yella. Lḥesnawi, aṭas, aṭas yid-sen. Donc, d akk mi nsell nekkni s widak i d-nekker. Donc, d tajmilt i wigi merra, xaṭer yid-sen i d-neḥfeḍ taẓuri, yid-sen i d-neḥfeḍ, ar ɣur-sen i d-nleqqem, ar ɣur-sen i d-nugem. Donc, déjà tajmilt i widak i iɛeddan. Et puis, am zik, c'est une connotation aussi entre, gar am zik, yakk yella, d acu tura? Yella uzgen-nni wis sin isem-is zik. Donc, qui fait référence à lmusiqa, ar uẓawan. Donc voilà. Lak ad d-ternuḍ akka dayen? Bɣiɣ ad d-rnuɣ lḥaǧa. Tsemma, am zik da, d'un point de vue musical, nettawi-d anda nniḍen, mačči kan, tsemma, c'est plus dans l'esprit, l'esprit amek i xeddmen at zik la musique, seg wul i tt-xeddmen, ttaken vraiment i la musique, akken i nekkni nebɣa ad tt-nexdem la musique-agi. Voilà. Mais musicalement, nezmer ad nruḥ anda nniḍen, ad nleqqem anda nniḍen. Voilà. Aussi. Timlilit-nwen akked Xirddin Kati. Xirddin, hḍer-aɣ-d ciṭṭaḥ. Ɛeslama. Sellem-k a Zira. Nunur d Karim, nemlal dans une soirée, nečča imensi ar yiwen umeddakel. Cnan-d akka kra n tezlatin, iɛjeb-iyi lḥal. Axeddim-nsen, c'est d asefru déjà qui m'a accroché, c'est la poésie-nsen. Yerna kečč i tmaleḍ mliḥ lmusiqa. Tsemma ma jebden-k-id imeslayen, almi d ayen dduklent. Exactement, Zira. La musique à un certain niveau. Mais après, un artiste, ma yella ur yesɛi ara imeslayen lqayen. Ma yella ur yesɛi ara une histoire, imeslayen, la poésie, axeddim-nni-ines, iruḥ am tadla yečča yilef. Asefru d Zira. Mačči d asefru d taqbaylit. C'est vrai. Et après, voilà. Donc, je pense que sɛan d acu ara d-inin, et on a tout de suite, on est parti faire l'album. Nruḥ nexdem, enregistrer l'album. Yiwen gar-awen ad d-imeslay ɣef l'album. Nunur. L'album, donc, l'album-agi d aḍebsi amaynut, ncallah ad d-iffeɣ deg waggur-agi n yebrir, ncallah. D-iffeɣ dihin di Fransa neɣ ula dagi di tmurt? Dagi di tmurt, xaṭer dagi i d-nṣubb, dagi i ɣ-d-iwwin ar tmurt, atan ad nesɛeddi 10 yam, snat smanat. Akken ad nexdem akk ikwaḍ, ad nexdem akk ayen iqqen lwaǧeb-nneɣ, akken ad d-iffeɣ l'album-agi s tɣawya, nessaram. L'album-agi yesɛa 10 tezlatin. sebɛa tezlatin qui ont été composées par Karim Belkadi. Donc, ketbeɣ-tent nekkini i t-yuran. Yiwet tezlit d tajmilt i yiwen ufennan isem-is Abdelwahab Abdjaoui. Donc, c'est une reprise. Netta deg-sent. Babur. Babur. Abdelwahab Abdjaoui, donc, on a fait une version kabyle d'Esmeralda, tin i yexdem Ɛmer Zahi. Et puis, tella yiwet taɣect, isem-is tin ḥemmleɣ, n gma ameqqran, isem-is Saɛid Belkadi. Ttsellim fell-as. Ttsellim fell-as, qui a été composée et écrite donc par mon confrère, donc Saïd Belkadi. Voilà. Netta i ɣ-sḥefḍen lfen, donc ad s-ssawḍeɣ sslam, axaṭer yid-s akk i d-nekker, s tgiṭart-is i d-nekker, yid Saïd. Voilà. Ya tin i ḥemmleɣ, ya tin i ɛecqeɣ, ya tin i ferḥeɣ, yugi ad yeḥlu lǧerḥ-iw. Teǧǧiḍ-iyi ɣerqeɣ, i tbeɛdeḍ fell-i jerḥeɣ, tenɣiḍ-iyi susmeɣ, atan yeɛya wul-iw. Uɣal-d d ddwa, seḥlu-yaɣ fell-i, ma tasa-w tebḍa, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Uɣal-d d ddwa, seḥlu-yaɣ fell-i, ma tasa-w tebḍa, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Telliḍ ɣur-i d tafsut deg ifeǧǧiǧen izeǧǧigen, ḥesbeɣ-kem d lḥut izedɣen lebḥer n wallen. Telliḍ ɣur-i d tafsut deg ifeǧǧiǧen izeǧǧigen, ḥesbeɣ-kem d lḥut izedɣen lebḥer n wallen. Ah, ah, ah. Sɛeddaɣ ussan, ussan yelhan yid-neɣ, zan usma d-uɣalen. Ifadden-nneɣ qwan, iɣ fnan, fnan uḍan, lḥan ay ulawen ferḥen. Sɛeddaɣ ussan, ussan yelhan yid-neɣ, zan usma d-uɣalen. Ifadden-nneɣ qwan, iɣ fnan, fnan uḍan, lḥan ay ulawen ferḥen. Ay ulawen ferḥen, ay ulawen ferḥen. Ya tin i ḥemmleɣ, ya tin i ɛecqeɣ, ya tin i ferḥeɣ, yugi ad yeḥlu lǧerḥ-iw. Teǧǧiḍ-iyi ɣerqeɣ, i tbeɛdeḍ fell-i jerḥeɣ, tenɣiḍ-iyi susmeɣ, atan yeɛya wul-iw. Uɣal-d d ddwa, seḥlu-yaɣ fell-i, ma tasa-w tebḍa, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Uɣal-d d ddwa, seḥlu-yaɣ fell-i, ma tasa-w tebḍa, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi, sfeḍ-iyi imeṭṭi. Tanzayt n Tizi. Azul ɣef wigad i ɣ-d-isellen si yal tama. Tanzayt n Tizi. Aql-i fell-awen. Ṣbaḥ lxir ay imsefliden, di mkul tama, di mkul tamurt. Tanzayt n Tizi. Anda ma tellam, ṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-i fell-awen. Tanzayt n Tizi. Azul fell-awen s umata akk imsefliden i d-yessakden ameẓẓuɣ. Tanzayt n Tizi. Ṣbaḥ lxir ay imsefliden merra, anda ma llan, deg umaḍal, deg umaḍal. Tanzayt n Tizi. Ad nuɣal alma d tanzayt n Tizi, mazal ad nkemmel ihi tarbaɛt am zik, ukud nebda awal taṣebḥit-agi. Ad nesmekti yid-neɣ Karim Belkadi, Nunur Belkadi, Xirddin Kati, sinin ṣbaḥ lxir i Sufyan Larbiya, i ten-id-issafen taṣebḥit-agi srid si Bgayet. Ad nemmeslay, alma ad nuɣal ɛad-ik, alma d tarbaɛt, nemmeslay ciṭuḥ ɣef unamek neɣ lmeɛna yesɛa am zik. Ad nesmekti d assaɣ sduklen rriḥat zik akked lmusiqa n tura, ki tebɣan d iswi-nsen, nessaram ad ddun akken ilaq lḥal akka ar zdat, lmusiqat d imeslayen n Xirddin Kati, Nunur, akked Karim Belkadi, Saɛid Belkadi daɣen i d-meslayen, ifi d-meslayen sgellin, netta i yuran yuɣ lḥal imeslayen tezlit-agi. A tin ḥemmleɣ, ur ɣliṭeɣ ara. A tin ḥemmleɣ, d netta i yuran imeslayen-is, ula d netta, d netta qui a composé taɣect-agi asmi yesɛa 17, 18, donc asmi yella d ilemẓi, tura d amɣar dayen. Donc Saɛid Belkadi, ya netta nerra-yas, yextar taɣect-agi acḥal-agi i tt-nettɣenni, donc asmi nella d imecṭaḥ nekkni, nessen-itt asmi nesɛa 7 snin, 8 snin, nettɣenni-tt. Donc d lwaǧeb fell-aneɣ ad teddu deg uṣay-agi amaynut. Parce que voilà, d Saɛid, gma-tneɣ ameqqran, dɣa yesḥefḍen lfen, taẓuri, donc voilà. Ama d lmusiqa, ama d imeslayen. Ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef l'album, temmeslayeḍ sgellin, tenniḍ-d 10 tuɣac, anda ara terrem tajmilt ama Ɛebdelwahab Abǧawi, ama daɣen tizlatin nniḍen. Ma nuɣal-d ɣer temsal, yeffer ad tecnum daxel, Nunur neɣ Karim. Karim i yuran imeslayen, meslayeɣ-d ciṭuḥ. D nekk i yuran imeslayen. Tesɛerqem-iyi-t tenwid Nunur. Nunur. Netta i izuren akka cwiṭ. Nunur Belkadi. Donc, voilà, nekk i yuran imeslayen, tuɣac-agi, 10 tuɣac, ɣef aṭas n tlufa, donc tella lɣerba, axaṭer lɣerba tḥuza-yaɣ, nekkni nɛac 15 n sna dagi di tmurt, en 2003 nruḥ ɣer Fransa, donc asmi nesɛa 15 n sna. Donc lɣerba-agi tella deg uḍebsi, axaṭer d lḥaǧa i ɣ-iḥuzen, ma teǧǧeḍ tamurt-ik, yuɛer ciṭuḥ, surtout ma tesɛiḍ 15 n sna. Meɛna tikwal d lxetyar, Nunur. Eh, tura akka, yuɛer akken, yuɛer fell-i ḥaṣun. Donc nɣenna f lɣerba. Tella tayri. Voilà, tella tuɣac n tayri, a tin ḥemmleɣ tagi mi d-nesla. Tella amek i ɛiceɣ, tella iɣab leɛqel-iw akk yenna-d wul. Tella tuɣac ɣef tlufa n ddunit, tella tuɣac qui sont un peu engagées, am rrezg-nneɣ, azaglu. Donc voilà, c'est vraiment un petit cocktail. D leḥwayeǧ akk i ɣ-iḥuzen nekkni, fi nebɣa ad nehḍer, fi nebɣa ad nemmeslay. U d leḥwayeǧ akk i yeɛnan tamurt n Leqbayel u tamurt n Lezzayer s umata. Karim, meslayeɣ-d ciṭuḥ ɣef lmusiqa. Non, nekk lmusiqa, am d-iniɣ kan ṣṣeḥ, c'est, mazal lemdeɣ aṭas, mais c'est lmusiqa nekk tidak, ce que j'ai composé, j'ai composé à l'instant. Voilà, après nekk selleɣ aṭas la musique, gma d-kkreɣ, aẓawan deg umeẓẓuɣ-iw. Lmusiqa yakan i txemmem di l'album, wi ken-ɛawnen, wi ixemmem akk yid-wen? Alors, nekkini xedmeɣ, nexdem sebɛa, d acu n ṣṣenf ahat lmusiqa ɣer i tmalem aṭas? Tura ṣṣenf lmusiqa ma ad tt-id-txedmeḍ, après ma ad tt-teskelseḍ akken de plusieurs façons. Nekkni, on a pris plusieurs directions. Yella le flamenco, yella, après Xerdin d wayeḍ, netta i ixemmen, netta i akken ta t-id-nsenṭeq. Netta i arrangin l'album-agi, netta d Dimitri Fonseca, d iḥbiben. Alors, nehḍer, après, neǧǧa-yasen, vraiment, nefka-yasen ttriḥ, neǧǧa-yasen, nehḍer uqbel d acu nebɣa. Après, neǧǧa-yasen ttriḥ, xedmen vraiment un très, très bon travail. Xerdin Kati. Yerbeḥ a Zira. Hḍer-aɣ-id ciṭuḥ. L'album n teskelsemt, txedmemt, yewjed, inek, ḥedṛut-id ad d-iffeɣ dagi di tmurt, di yebrir i d-iteddun. Lmusiqa di l'album-agi, ma thedreḍ-aɣ-id ciṭuḥ fell-as, tamuɣli-k lqayet mliḥ ɣer lmusiqa, mačči ḥala nekk i tt-id-yennan, d acu tettwaliḍ di lmusiqa i sxedmen, acu n ṣṣenf ahat aṭas i d-yufraren deg-s, cwiṭ n wawal ɣef l'album-agi xedmen. Tanemmirt a Zira. L'album i d-wwin, asmi d-ruḥen ad nexdem l'album, wwin-d les textes, les musiques, les structures, kulci ihegga. Exactement. Et c'était d ayen isehlen fell-i nekki. Donc, nekki, sawleɣ-as i l'équipe, widak deg wacu i ttwaliɣ ad d-awin un plus i uxeddim n Nunur d Karim. C'est un travail d'équipe, d ayen yessefraḥen, yerna qqareɣ-asen-d toujours sɛan zzher. Sɛan zzher, en plus d axeddim-nsen daɣen. Yelha s waṭas. Donc, yusa-d Rabeḥ Xalfa, yella Malik Kerrouche, il y a un bassiste autrichien i ixedmen yid-neɣ. Yella umeddakel-iw d wacu i ɣɣareɣ la musique, Dimitri, c'est un pianiste di studio-nneɣ deg wacu i nexdem. Donc, nexdem axeddim s leɛqel, on a fait un peu, on a cherché à trouver ayen i sen-ilaqen, en tout cas sur le plan arrangement, mais d axeddim-nsen qui impose une certaine direction. Ayen tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Xirddin, ḍefreɣ kan deg wawal-ik, yettma lxedma-nsen zeddiget di tazwara, tesɛa lsas, yegra-d kan ciṭuḥ-nni uleqqem s lmusiqa neɣ d acu ara s-ternuḍ, wamma ayen iwennɛen iwenneɛ. Exactement. Ad d-tecnum tizlit, version live. Ɣer-wen kan acu ad tfernem. Ɣer-wen taṣebḥit-agi srid si tnezzayt n Tizi, tarbaɛt Amzik. Neɣ Amzik. Ad d-nawi taɣect, donc, iɣab leɛqel-iw. Ncallah ad wen-d-teɛǧeb. Iɣab leɛqel-iw, ad d-smektayeɣ, ay kers iles-iw, ujiɣ ad d-neṭqeɣ, ibedd-d wudem-is, ad t-ttmuquleɣ, ay war lexyal-is, gummaɣ sruleɣ. Amek ara kem-ttuɣ, ad qemceɣ allen f ayen ifuten, amek ara mḥuɣ isem-im dayen, deg ul-iw ccem. Amek ara kem-ttuɣ, ad qemceɣ allen f ayen ifuten, amek ara mḥuɣ isem-im dayen, deg ul-iw ccem. Ɣef ẓru neǧra, ɣef ẓru neǧra, nekk giɣ-as ccan, ccbaḥa n wudem-im, i ccetwa tzureɣ, i ccetwa tzureɣ, ma yemḥa-t zzman, ad s-iɛawed ufus-iw, i tuber lexrif, i yeɣli ferr-iw, dawi ay aḥbib, qqim-d ar idis-iw, di tuber lexrif, i yeɣli ferr-iw, dawi ay aḥbib, qqim-d ar idis-iw. Iɣab leɛqel-iw, ad smektayeɣ, ay kers iles-iw, ujiɣ ad d-neṭqeɣ, ibedd-d wudem-is, ad ttmuquleɣ, ay war lexyal-is, gummaɣ sruleɣ. Tura ɛeddan wussan, tleḥḥu ddunit, texdem ccɣel-is, nennuɣ d wuḍan, nnif nerfed-it, icemmer iɣallen-is. Tura ɛeddan wussan, tleḥḥu ddunit, texdem ccɣel-is. Nennuɣ d wuḍan, nnif nerfed-it, icemmer iɣallen-is. Ki yugin agwit, ki yugin agwit, ay ura ay ul-im i d-yerzan s iri-k, ayen akken tebɣiḍ, ayen akken tebɣiḍ, ur yelli deg ufus-ik, serked d iman-ik. Amek ara d-ggreɣ adrar s ufus-iw, amek ara kkseɣ udem-im di leɛqel-iw, amek ara d-ggreɣ adrar s ufus-iw, amek ara kkseɣ udem-im di leɛqel-iw, iɣab leɛqel-iw, ad d-smektayeɣ, ay kers yiles-iw, ugiɣ ad neṭqeɣ, ibedd-d udem-is, ad ttmuquleɣ, ay yuɛer lexyal-is, gummaɣ ad s-rewleɣ, iɣab leɛqel-iw, ad d-smektayeɣ, ay kers yiles-iw, ugiɣ ad neṭqeɣ, ibedd-d udem-is, ad ttmuquleɣ, ay yuɛer lexyal-is, gummaɣ ad s-rewleɣ. Tanemmirt-nwen, tarbaɛt Am zik i yellan yid-neɣ tura, srid si Radio Tizi Uzzu, di tnezzayt n Tizi. Mazal nkemmel awal yid-sen, ad d-nesmekti, nella akked Karim Nunur Belkadi, akked Xirddin Kati, tuɣem tannumi d txelwiyin-ines, ticki aɣ-d-ibudd yiwet, srid si Radio Tizi Uzzu. Ad d-uɣaleɣ yiwet lḥaǧa diɣenni, le souffle-agi tura i d-yuɣalen ɣer trebbuyaɛ n yilmeẓyen n ccna n teqbaylit neɣ n ccna n ddunit merra, lbaḍna n wannect-agi neɣ le secret deg wannect-agi, deg wacu deg yella, ama d Xirddin, ama d Nunur d Karim? D acu am nniɣ, le souffle, enfin, la nouvelle jeunesse, c'est ça. La relève. Ilaq ad nbeddel tikli. Voilà, donc, d acu d lmeɛna-s? D acu d lmeɛna-s? C'est que lukan ad tzegreḍ akk tuddar n tmurt n Leqbayel, si Bǧayet, Tizi Uzzu, u takin ar Tubiret, ad d-tafeḍ ifennayen, ad d-tafeḍ ifennayen sɛan, Bgayet, non, non. Bgayet, voilà, Bgayet. Ad d-tafeḍ ifennayen sɛan d acu ad d-fken, ttɣennin, ad d-tafeḍ ilmeẓyen xeddmen isefra, nekk s timmad-iw d ayen ssneɣ, aṭas ideg ssneɣ. Donc, ilaq ad d-ffɣen ar wannar, ilaq ad d-ffɣen ar tafat, akken ad d-fken d acu sɛan. Ẓriɣ belli mazal ifennanen di tmurt n Leqbayel. Seg wassen-agi ineggura, acu am iniɣ, aṭas n leḥwayeǧ i d-iffɣen s timmad-iw i d-ɛǧibent ara, donc ur sṭuqquteɣ ara awal fell-asent, mais lfen azedgan mazal di tmurt n Leqbayel, u d tiɣri i ilmeẓyen merra n tmurt n Leqbayel. Ffɣet-d, cnut, ɛeggḍet, meǧǧdet, init-d d acu ken-irḥan, et puis awit-d tizlatin-nwen, awit-d lxedma-nwen. Voilà, tout simplement. Mais c'est vrai que, voilà, nekkni d ilmeẓyen, mačči ḥaca nekkni i yesɛan lxedma, aṭas ilmeẓyen i yesɛan lxedma di tmurt n Leqbayel. Ffɣet-d, voilà. Karim. Tura, cfiɣ ad d-iniɣ nekkini, nekk d acu ḥemmleɣ di la musique, c'est que c'est universel. Voilà, donc nekkni ur nettarra, nesla i tuɣac n zik, ur nettarra ifennanen n zik, d acu nezmer ad nexdem, ad nessexdem aṭas akken aɣ-d-ihwa la musique, dagi i ihan, nesɛa tinelli ad nexdem. Donc nekkni d wagi d abrid i nebɣa ad nawi. On veut pas avoir de limite, en fait. Nebɣa vraiment ad nexdem, ad nessewseɛ, bla ma nettu ansi d-nekka, tout simplement. Voilà, kagi yettwayaɣ nekk la musique. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ dɣa, c'est que, akken d-nniɣ si tazwara, ur ilaq ara ad nettu d acu xedmen imezwura. Imezwura, xaṭer di tmura akk n ddunit, ilmeẓyen i d-itteffɣen akka ɣer wannar-agi n lfen n tẓuri, ttawin-d deg yeqdimen, ur tettun ara d acu. C'est une continuité. Voilà, c'est une continuité. D acu kan, mačči d lemɛanda. Ilaq ara nɛaned. Ilmeẓyen-agi, nekkni ur nxeddem ara ayen yexdem Sliman neɣ Meɛtub neɣ wid iɛeddan, mačči d lemɛanda. Kul yiwen s wazal-is, kul yiwen s lqedr-is. D acu, ilaq ad nleqqem ar ɣur-sen, ad negmer ar ɣur-sen, Où l'objectif, c'est de vraiment donner, avoir sa propre touche aussi, proposer une nouvelle sonorité. Voilà, tout simplement. Donc, d ayagi i d lxedma n terbaɛt Amzik, n Karim d nekk akked les musiciens akk i ɣ-ittsaɛafen, Xayreddin akked wid akk i ɣ-d-iwwi, Ɛmar Cawi, Malik Karu, Dimitri Fonseca. Donc, d ayagi d lebɣi-nneɣ, d ayagi d iswi-nneɣ nekkni. Donc, c'est vraiment faire un mix des deux et proposer une nouvelle sonorité. Voilà ce qu'on a essayé de faire dans cette... Tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ a Xayreddin, akken ɣur-k i nteddu. Yenna-d awal, yenna-d kullec, voilà. Yenna-d kullec. Ur d-yenni ara kullec. Bɣiɣ ad nuɣal s telqay ar tagini, une nouvelle touche. Xaṭer kul yiwen ahat d acu d tamuɣli-s, kul yiwen amek i tt-yettwali, sur le plan musical, ma nemmeslay-d yakan ɣef wannect-agi, xaṭer mi ara yennal yiwen ahat une œuvre d'art, xaṭer ma d-nemmeslay ɣef tuɣac-nni n zik, ahat akken yebɣu iɛawed-as-d yiwen, ur s-t-ittɛawad ara akken llant zik-nni. Meɛna ilaq ad d-ileqqem s lḥaǧa tajdiṭ ara d-yawin, ara d-ijebden tamuɣli n medden, tameẓẓuɣt-nsen, ad sen-teɛǧeb tezlit. Zemreɣ ad k-iniɣ ahat am zik, neɣ kter n wakken tella zik-nni. Tamuɣli-k, a Xayreddin. Tanemmirt a Zira, nniɣ-am-d ur d-heddreɣ ara, mais tessenṭaqeḍ-iyi-d s ddreɛ. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, mačči ddreɛ, en fait, a Zira, tura nekkni, s la génération-nneɣ, s les jeunes, mi ara neɛreḍ ad nexdem kra, la musique, un projet, l'album. Personnellement, ilaq ad xemmemeɣ d'abord. À un moment, ɛerqent-aɣ. Nekkni ɛerqent-aɣ deg lfen, la musique, la poésie, parce que ayen i nettḥessis, ayen i d-xeddmen tura les jeunes, neɣ ifennanen, je pense ayen l'histoire-nneɣ nekkni, s tmurt n Leqbayel neɣ di Lezzayer, il y a eu une impasse, une période, lfen, il a pas évolué, lfen. Donc, nekkni, nruḥ, nuɣal i d ayen ibanen, nuɣal ar les anciens. Voilà. Ayen i ǧǧan at zik, deg l'époque-nni-ines, xedmen-tt akken ilaq. Ccix Lḥesnawi, neɣ Dda Sliman, fell-as yeɛfu yerḥem, neɣ Meɛtub Lwennas, neɣ ifennanen n zik, xedmen lfen akken ilaq. Zerruq Ɛellawa, à l'époque-nsen, ils ont eu les reconnaissances à l'échelle internationale, c'est des disques d'or, c'est, voilà. Tura, ifennanen nekkni tura, même di tmurt n Leqbayel, on rame, c'est difficile parce que lfen, il évolue à une vitesse, à la vitesse lumière. Lɣaci xeddmen lfen-nsen, xeddmen idles-nsen. Donc, c'est ce qu'on a essayé de faire. Nruḥ ad neḥfeḍ ciṭuḥ. Yeqqar-as Meɛtub Lwennas, ttakreɣ-d ibawen deg Alger, swayeɣ-ten di tmurt n Leqbayel. C'est ce qu'on a essayé de faire. Nruḥ ar cceɛbi, nruḥ ar ifennanen imeqqranen, pour avoir une orientation, bac ad nawi abrid. Voilà. Et on a fait des reprises dans ce sens. Nexdem les anciennes chansons, aṭas lɣaci i ɣ-yenkurajin, iɛjeb-asen lḥal, aṭas imedden ketben-aɣ-d sur Facebook. C'est des messages i ɣ-isferḥen. Tanemmirt-nwen, parce que peut-être on n'a pas eu le temps ad nekteb akk i lɣaci, mais d ayen i ɣ-d-iwwin ass-a ad nruḥ ar Zira. A Zira, ad m-d-fkeɣ kan agzul amecṭuḥ deg wayen akka i d-nenna. Ad m-t-id-ɣreɣ d asefru. Ruḥ. Yiwet taɣect n uḍebsi-agi amaynut, donc isem-is Lfen. Donc, ay amedyaz, a bab n ccnawi, ur tettuɣ kul yiwen s yisem-is. Tebnam axxam s tẓuri, bɣan ad ihudd lsas-is. Llan wid yefkan afus, wid iɛemmden ur xuṣṣen ara. Ma d nekkni i k-nezwi ammus, ay axxam ur k-nettaǧǧa ara. Ad necnu, ad necnu ad nmeǧǧed i lebda, s lebɛid ad slen i unza n tuɣac n widak merra yezzuznen ulawen-nneɣ. Lfen d abrid zeddigen, fell-as aql-aɣ d iɛessasen, ur nettaǧǧa i d-teǧǧam, neḥṣa yakk d ayen ɣlayen. Ad d-nesmekti belli l'album-agi d-iffeɣ dagi di tmurt, di yebrir i d-iteddun. Yettruḥu-yi-d yiwen wawal, ilaq ad t-id-iniɣ, xaṭer yal yiwen ahat tagrawla-ines, nekkni tagrawla-nneɣ d taẓuri, taẓuri-agi aṭas ahat n yiswiyen ɣer tezmer ad ɣ-tessaweḍ. Yuɣ lḥal asmi d-nebda amennuɣ, nebda-t-id s tezlatin deg iseggasen n 70, d iseggasen n 80. Awal ahat, uqbel ad nemfaraq, d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef tuffɣa n CD-agi dagi di tmurt, dihin di tmurt n Fransa. Bla ccek daɣen, imeslay zgelli Xayreddin Kati ɣef l'apport neɣ amkan yesɛa teywalt neɣ asiweḍ-agi n lexbarat d wayen yeɛnan merra l'album d leqdic-nwen n yal ass, s ttawil-agi n internet, s ttawil n Facebook, s ttawil daɣen n YouTube, ahat d yiwen ubrid i yekksen zzerb ass-a n wussan ɣef waṭas n trebbuyaɛ n lmusiqa, ɣef waṭas ifennanen, amek i yezmer wannect-a ad d-yernu kra i ccna n teqbaylit? Nunur, Karim, Xirddin. D tidet, d tidet, donc leḥwayeǧ-agi merra, les outils-agi, internet, les supports internet, donc d ayen i ɣ-iɛawnen aṭas nekkni, d yebɣi-nneɣ. Donc asmi nebda, asmi neqsed ad nexdem aḍebsi-agi, lebɣi-nneɣ ad ɣ-ssnen ciṭuḥ lɛibad uqbel ad d-iffeɣ uḍebsi-agi. Newweḍ lebɣi-nneɣ, cukkeɣ a Xirddin, axaṭer nexdem kra les vidéos, donc di tazwara di Facebook, nerra-t umbeɛd ar winat sakin ar YouTube. Aṭas i t-iẓran, nefreḥ aṭas, aṭas, nekkni ur nwala ayagi, nenna-yas ad t-wayen kan ciṭuḥ medden, mais aṭas n medden i t-iwayen. Amedya, donc la vidéo tamɛayt tessaweḍ 200 000 vues, kan ad tḥesbeḍ akk les pages. Donc tin n Meɛtub tessaweḍ ad tafeḍ 100 000 vues, snat n Meɛtub, nerra tajmilt i Meɛtub d Sliman Ɛazem, ma d taneggarut-agi nexdem tajmilt i sin icennayen meqqren n tmurt n Leqbayel, donc Yidir d Ferḥat Mhenni. Atan qrib ad tessaweḍ 100 000. Donc d lḥaǧa yessefraḥen aṭas, aṭas. Axaṭer, voilà, nesɛa iɣaci deffir-neɣ, nesɛa iɣaci akken d-yenna Xirddin Kati, i ɣ-d-ceggɛen les messages, i ɣ-d-iheddren, i yettraǧun aḍebsi-agi-nni. Ncallah ad d-iffeɣ deg waggur n yebrir. U ad farṣeɣ tagnit, s-iniɣ tanemmirt-nwen i merra, i widak i ɣ-d-yettarun, i widak i ɣ-ittabaɛen deg mi i nebda leqdic-agi, axaṭer d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, u tefkam-aɣ-d afud, tefkam-aɣ-d lkuraj, taɣbest, akken ad nkemmel ar zdat. Donc tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Karim. Ara d-hedreɣ après gma, ihedder aṭas. Ihedder aṭas. Yeɛni akken ilaq. Akken i d nekkini, aǧwed ciṭuḥ, aǧwed. Akken i d nekkini, tsemma ad sen-iniɣ vraiment un grand merci i widak i ɣ-itebɛen sur Facebook, parce que vraiment ttceggiɛen-aɣ-d les messages, ttaken-aɣ-d afud akken d-yenna gma. Nebɣa vraiment ad nexdem, ad nekcem deg wannar-agi n lfen, donc ma ttaḍen akk les messages, voilà, nettḥussu iman-nneɣ nettferfir. Voilà, donc tanemmirt-nwen akk ɣef les messages-nwen. Donc j'en profite encore une fois, la page Amzik, AMZIK. Donc ad tt-tafem, yeshel ad tt-tafem sur Facebook. Voilà, tella la page daɣ, llant les vidéos-nneɣ, n yiwen i ɣ-ittɛawanen akka di les vidéos et tout, isem-is Rabaḥ, c'est RB Picture. Dinna akk ad tafem vraiment iqdicen-nneɣ, akk les vidéos dinna ad tafem. Voilà. Xirddin. Tanemmirt a Zira, tanemmirt i widak, imeddukal ad d-yesmeḥsisen, i ɣ-yettunkurajin. Parce que c'est important. La communication, ass-agi, Facebook d lemri i yifennanen. Donc afennan ad iẓer iman-is deg wayen i ixeddem, par rapport à wayen i yettrajun lɣaci, comme musique neɣ d asefru. Nunur d Karim a Zira, c'est des vrais jumeaux, hein, d akniwen. Mačči ḥaca d akniwen n tɛebbuḍt, yemma-tsen, voilà. Mais mi ara d-cennun, c'est yiwen d am, wayeḍ d zik. Voilà, il se passe quelque chose, c'est exactement. Ṛṛuḥ-nsen d Xirddin Kati. Ah, oui. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi a Zira. Ki ferḥeɣ s yis-sen, parce que même, d acu i yi-ɛejben asmi nexdem la première fois, même listixbar, ttkumasin, mi ara sxedmen listixbar, ad ɣennin, ttkumasin ensemble, ttfakkan kif kif. C'est magnifique à voir, voilà. Kenwi ad d-yini. Bismillah, mecṭaḥ, mi tura dayen. Tura dayen. Mačči d akniwen et tout ça. Donc, je pense que, parce que aṭas i nɣenna akken, deg wasmi nella d imecṭaḥ. Aṭas i ncenna akken, donc. Acu tcennum zik, asmi meẓẓiyit? Ha, kan. Yuqa d acu. Yiwet, yiwet. Wagi medden uddar, donc. Yiwet, yiwet. Cennu, necna armi d ṣṣbeḥ, necna armi d ṣṣbeḥ. Ay ul iḥeznen dima d acu i k-yuɣen. Aṭas n tuɣac, aṭas, donc, aṭas. Donc voilà, bɣiɣ kan ad farṣeɣ tagnit dɣa bac ad s-iniɣ, mačči ma dagi yella. Donc ad s-iniɣ tanemmirt i Xirddin. Parce que aṭas i suɛfeɣ deg wasmi nebda tikli, deg wasmi nebda nettheggi di l'album-agi, yella deg wass amezwaru ami d tura. Aṭas i ɣ-d-iweṣṣa, aṭas i d-nelmed ar Xayreddin Kati, parce que netta acḥal-agi ḥfan iḍarren-is di tazzla, di lfen, donc acḥal-agi yesɛa une expérience par rapport à nous. Donc aṭas i ɣ-yesseḥfeḍ, aṭas i ɣ-yemmel. U ad farṣeɣ tagnit dɣa bac ad s-iniɣ tanemmirt i widak akk i yettekkan deg uḍebsi-agi-nni, donc c'est Xayreddin Kati, parce que il est arrangeur et musicien, donc sur l'album. Dimitri Fonseca, qui est co-arrangeur, donc avec Xayreddin Kati, et pianiste, donc sur l'album. S-iniɣ tanemmirt i Rabeḥ Xalfa, s-iniɣ tanemmirt i Malik Karouche, tanemmirt i Ɛmer Cawi, le percussionniste. Tanemmirt i Martin Bauer, akked Rabeḥ Bano, donc win i yesɛan la page RB Picture, xaṭer netta i d-ixedmen akk les vidéos, i d-ixedmen les photos, qui a fait ce travail aussi de communication avec nous. Donc, ad s-iniɣ akk tanemmirt, tanemmirt i wigi i ɣ-d-yesɛufen deg wasmi nebda aḍebsi-agi. Tanemmirt-nwen. Ad tecnum yiwet taɣect zeɛma d Meɛtub, neɣ ad tfernemt yiwet taɣect n wiyaḍ, ad tt-tecnum srid si Radio Tizi Uzzu. Tamɛayt i d-yeḥka baba, ay yebda-tt-id s imeṭṭawen. A tajnat d yiwet lɣaba, ay asmi akken ur tt-ikcim iwenna. Ay asmi akken ur tt-ikcim iwenna. Kul rrbeḥ deg-s yella, a s kra yellan d ismawen-a. Kul lxir deg-s yerfa, a s kra dekkren yilsawen-a. Ccbaḥa lǧennet tecba, ay aman-is d izegzawen-a, ay aman-is d izegzawen-a. A ccbaḥa lǧennet tecba, ay aman-is d izegzawen-a. Teččur d sser d lhiba, ay iɛessasen-is d izmawen-a. Yenwa si yum-d usigna, ay agu yuli d asawen-a, ay agu yuli d asawen-a. Yiwen wass iɣumm-d usigna, ay agu yuli d asawen-a. Ad fell-abrur i lehwa, ay d-ssawḍent yiwen yiwen-a. Arad lefraq s nnuba, deg igenni la slewliwen-a, deg igenni la slewliwen-a. Lmut lefraq s nnufa, deg igenni la slewliwen-a. Di lqaɛa tewwet rrifa, tuɣal akk d iɣesrawen-a. Tajnant tuɣal d lɣafa, ay ksan-aɣ-tt imeksawen-a, ay ksan-aɣ-tt imeksawen-a. Tanemmirt a Zira. Uqbel kan ad nessali taṣebḥit-agi di tnezzayt n Tizi, Xirddin Kati, ur nezmir ara ad nettɣimi ara nferres ciṭuḥ seg wayen yesserwiwicen ifassen-ik, ciṭuḥ lmusiqa kan akka weḥd-s, d taxelwit. Guran yura d lmuḥal ad temḥu, abrid yuɛer iḍul mazal-it, tenɣiḍ-iyi ifuki ula d ṣṣber, lmuǧa n tayri d lemḥani ul-iw yezgel, zger lebḥur yerna timura. Ul-iw yeččur, tiṭ ur kem-twala ara, twala lmeḥna, zdat-i tceṭṭeḥ, nettat tezha, nekk iẓri-w iserreḥ. Sekreɣ lebḥur, yerna timura, ul-iw yeččur, tiṭ ur kem-twala ara, twala lmeḥna, zdat-i tceṭṭeḥ, nettat tezha, nekk iẓri-w iserreḥ. Asirem yeččur, nekk lebɣi-w d kemm, ul-iw ad ifur, addexxan i d-yeffɣen, ad d-yawi ageffur, iṭij ijeǧǧigen, ad tdum tefsut, tafsut-iw d kemm, ajeǧǧig iqerben, d rriḥa m acemma, ay d-smektiɣ ayen yakk i muqleɣ, d ṣṣifa-m i ttafeɣ, ay d-ttwaliɣ. Ajeǧǧig iqerben, d rriḥa m acemma, ay d-smektiɣ ayen yakk i muqleɣ, d ṣṣifa-m i ttafeɣ, ay d-ttwaliɣ. Sfeḍ imeṭṭawen-ik, a win i iḥuza waṭṭan n tayri-k. Seld ak-in-fka seg wul ttewṣaya, la yas-ur ara, rǧu nnuba-k, ad d-taweḍ lehna, ad d-taweḍ lehna, nekk lehna-w d kemm ur tett ara. Ussan n lehna i sɛeddaɣ yid-m, ad sɛeddiɣ i lebda. Ad d-taweḍ lehna, nekk lehna-w d kemm, ur fettu ara. Ussan n lehna i sɛeddaɣ yid-m, ad sɛeddiɣ i lebda. Ad d-taweḍ lehna, nekk lehna-w d kemm, ur fettu ara. Ussan n lehna i sɛeddaɣ yid-m, ad sɛeddiɣ i lebda. Ad d-taweḍ lehna, nekk lehna-w d kemm, ur fettu ara. Ussan n lehna i sɛeddaɣ yid-m, ad sɛeddiɣ i lebda. Nella-d ihi d tarbaɛt Amzik, neɣ Amzik si rriḥat zik, d ulqem n ccnawi d lmusiqa n tura, Karim Belkadi, Nunur Belkadi, Xerdin Kati, d umeddakel-nsen Sufyan Larbi, i d-yusan si Bgayet. Tanemmirt-nwen akken ma tellam, amzun d lxir, tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma, ad nemlil di tegnatin yelhan, deg wussan i d-iteddun, di yebrir, yebrir n tnekriwin. Tanemmirt i Nunur. Tanemmirt a Zira, tanemmirt ɣef tegnit-agi nesɛedda, tgerrez aṭas, aṭas. On était vraiment à l'aise, donc tanemmirt i Zira. Awi-d ukan. Tanemmirt i Karim. Am ass-a, s nɛawed. Inchallah. Tanemmirt a Zira, imi tesreḥbeḍ akka fell-aneɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt i widak i ɣ-d-isellen. À bientôt. Di lehna. Xerdin. Tanemmirt a Zira, tanemmirt i widak i ɣ-d-isellen, i widak i ɣ-yettenkurajin. Ad nuɣal, mi d-nruḥ ar Tizi Uzzu, ad nuɣal ad ken-nẓer. Tanemmirt. Tanemmirt i Sufyan Larbi, i yellan yid-neɣ. Tanemmirt a Zira, tanemmirt-nwen merra. Nefreḥ yis-wen, nefreḥ s leḥbab-agi-nneɣ, nefreḥ s umeddakel-iw, ferḥeɣ mliḥ mliḥ s Xerdin Kati. Nɛac aṭas tegnatin nekk yid-s. Donc, tanemmirt i les frères Belkadi. Tanemmirt i kemm a Zira, tanemmirt i kul wid i d-isellen. Tanemmirt fell-am, tanezzayt n Tizi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit.